Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife a Lahiri KTV timabweretsa mapulogalamu osiyanasiyana kuti muzidziwa chilungamo. Tapangani like, share komanso subscribe. Aswera mno bena. Ndaswera ine ndikudziweni kumene mwayimbira. No kulilongwe. 25. Ena kuloza chala boma, ena kuloza chala eni chimanga kuti ino mesadakuwuzani kuti bweretsani chimanga ino mumakanize chimangacho. Ndelero muziti bwanji boma libe kaenda lama pano. Ineyo mukuziunika bwanji nkhani mukuzotsatira bwanji. Chikhala ndi tsogolo pa nkhani ya chimangacho. Kazimenezo boma ndeli naye mpagale ndipo linabe mpagale kudapisha kabisa chimanga koma kumali nana ganika kwa nasuka chimanga chao. Echifuna chimene chowa kwenya kuti iyo asiri chimanga cho mulisa machika zamira aoni nawo sikoka kugulisa chifuna nanu kulaenda mazina kugula chimanga china ndesi kwenya kuti aso agule sundama ina agule chimanga china. Oh. Anzano tu chimanga ali nacho chambiri apa nganacho chanthu pa. Mene jiro akazinge ngatala chibali basi mwina kwa hapa sabasa aoni ula bangaji motana ya chibali mwina chabwino. Ndomondo. Ayi shukwa bwino kwera. Tafika kuti madzola anzina. Hadi ndayimva yokhuza chimanga chimene chikubwera ni mavenda kumeneko. Nkhani yaikulu ndionena kuti mavenda otu iwo analabisa chifukwa president analengeza tikufuna chimanga yonga tamafuna kuti agulise akanauza kuti ya chimanga tinacho wa Malawi tikule tikaye chathu chinacho muzagule pambuyo chathu chitaperere chitagulire. Analakwa ni mavenda o. Mavenda ndiye analakwisa chifukwa njala imene iyo anaiona iwo komanso president ananena kuti akufuna chimanga. Iye panopa iwo akanamuuza president kuti panopa imanikaiti ndi chimanga chochuluka ati kukuliseni chimanga cho chikakhala kuti chaperewera mukaonjezere cha ku Zambia. Lero anonga ndama kwakula ku Zambia Malawi muno za drama. Iye akamauza kuti panopa drama zatha kuboma ndama tu sikuti zikanga nagula chimanga kokha kuli mavuto ambiri ku subsidy seteza anthu sana kwanire kusanamalize kugula. Eyo mavenda chimanga nango chisunga malo moda kanapereka njala nkumaiona koma iwo ya president achakweraje anafuna kuti azingwaya mwantu kuti aononge zikole achakwera yakhuzaso imene yakhuza chifukwa yoti chimanga chimene chinalimidwa mmene pomwe kuti mmene iwo anaona kuti muli business iyo kutenga chimanga kumachisunga kuti azakulisa anthu atitengo yokwera. Okay. Siko mubwana wanga ndimati mmene kuti alabisa okha mavenda asapange basa preme boma chifukwa boma linalengeza kuti panopa tifuna kugula chimanga akanakhala kuti wanaziwa kuti muno muli chimanga akanayimika kuti atikugule nikaisi chathu tasungachi. Kuti chinacho muzagule chathu chikuti atigula koma nalo lakagula chimanga ku Zambia ndalama zambiri mbiri lero kumaluza boma kuti nafeso tili ndi chimanga anachisunga kuti. Amene asafinamize yayi panopa mavenda amene akuthandizana ndi achakwera kuti aononge ziko mbasa. Ngana wasawanzi. Ayi ndaswera tikudziweni kumene tafika madzulano. Mukuyangu andine santambalira kuno kumango chikukatuli. Tipange bwanji pa nkhani ya chimangachi kuti mwina tipeze solution. Ngani ndiyovuta bwana chifukwa akanakasana yangoya aboma wanjeka ati boma ndiyo ipa koma nawo pasada janga wazao kuti taguliza ni chimanga ano yanapanga makati kuti achimanga ndinalima ndineyo ndiye sanga ndiuze kuti ndigulize ne ndisungabe basi iwo uiza zakaja zimenezo basi koda anthu mulibe chisoni. Ayi bwana chisoni tinaja mbiri nditu komando awandi amakati. Okay. Kodi munhu akamakulangiza kuti wamene mene kukuko kangu musaduze kuti hayi ne kangu ndalibana nawo ndiyo kumana kangu ndiyo kukupwetekani ngane kuti munhu wendo chapi mene ndiye andu awawa amane kuti hayi vuta andu akumwera amadakeza boma makuti makuti hayi setima zibanga toka ndiye abantu bazo wakhalina manzi man. Ndiposo lineyo siningapeka kopeni kuti boma ikulakwisa hayi mpaka napita ku Zambia kukagwa chimanga ku Zambia. No complain. Kuononga misongo ya Malawi. Iwo ayini chimanga manyumba mwawo. Kumapanga makati. Lero zawo zimenezo bwana.